Governu ezonera Arlindo Pinto husi kargu Prezidente Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, ba ezonerasaun Arlindo Pinto husi kargu Prezidente Konsellu Administrasaun INSS, nune'e mós husi Konsellu Administrasaun Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Ho rezolusaun Governu ne'e determina ona knaar Prezidente sesante INSS nian to'o nomeasaun no tomada de pose ba Prezidente foun Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Temporariamente, Solange de Fátima Borges, vogal em exercício, mak sei hala'o knaar nu'udar Prezidente Konsellu Administrasaun to'o nomeasaun husi Prezidente INSS, hodi garante kontinuidade servisu públiku. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós delibera proposta ida husi Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Viegas Cardoso, nomeia Nicodemus dos Reis Pereira nu'udar Komisáriu Autoridade Tributária ba períodu tinan haat, no konsiderasaun ba ninia kapasidade téknika ne'ebé hetan rekoñesimentu no esperiénsia profisionál ne'ebé iha. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.